wol sa wer. Hy rint net mear. Well, let me tell you about that shit in town. It's like a handful of come on wound. It's like a lost keys of being found. Paper roll your window down. Spent last night staring at the moon. Praying that you'd be back soon. Way down where I live with you. I went back and lived in my room. Gotta keep moving on. Gotta keep rolling around. I've been smoking that old whiskey down. I got lost keys being found. Like a handful of come on. Mobiel, Ja? kom maar hier mee. Nee joh. Let me tell you about this girl I know. She's got green eyes and a ways to go. She's got a head full of I don't know. She's crazy in the head. She's a lot like this one whore town. It's like a handful of come on wound. It's like a lost keys En, being Wat is found. het Paper De eerste of roll tweede your versnelling? window Hè? down. Eerste of tweede versnelling op Blaren. Gotta keep moving on. Gotta keep rolling around. I've been smoking that old reefer down. I got lost keys being found. Like a handful of come on wine. Let me tell you about that shit in town. It's like a handful of come on wound. It's like a lost keys of Ik kwam uit de greppel bij zelfs. Willem zijn brilskaart al, je bent lul, jongen. Net voor elke dag, man. Kunnen we nog een keer? Ja, maar we dan. En je bent optreden, jongen. Ja. Als dat vandaan. Nee. Dan krijg je een dikke tuut van Ja, hier. ja. Ja, die drukt dus in die greppel, of niet? Nee, lekker wel weer dan. Nee, dit is, voor mij weer het stuurfout, voor mij hè? En Jan stier, stier ja er stil als huis, want die kwam in deze boot in, dus stier Jan Ja, stil. ja. Jouw geheugen zit nu vol, hè? Oh. Ja, dat dat. Laatst filmpje heb ik ook wel hier naartoe. Prachtig. Wat een happening. Ah, snel maar even, denk. Ik wil samen. Ja, je wil naar binnen. Hierin naar binnen. Ah, ze bijten me. Ja, Oh, we willen er nog een keer bij hem weer. Wij horen ik ben van die van die...